สิ่งขวางนี่เอ้ยก่อนนี้บ่เคยเห็นเจ้างามหยาดย้อยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จมดอยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จมดอยเศร้าคำนั่งคอยผู้จ้องมองงามตระการให้หินเมียงควันเสียงขวางสายลมไหลล่วงอ้ายสุดห่วงเมื่อฝันผู้เพียงเป็นหลอนกายกันผู้เพียงเป็นหลอนกายกันให้อ้ายสุขสันต์กับความงามสิ่งขวางหนักและลอยนาทีลอยกลางนาทีเป่งลัดสีสวยเด่นน้ำงิ้วไหลลิ้นบ่เว้นน้ำงิ้วไหลลิ้นบ่เว้นเศร้าคำเลเห็นสาวเนื้อเย็นลองลอยโอ้สิ่งฟังนี่เอ้ยก่อนนี้บ่เคยเห็นเจ้างามหยัดย้อยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเศร้าคำนั่งคอยผู้จ้องมองงามตระการให้ยินไม่ฟันสิ่งขวางสายลม Ensemble, on a fait plusieurs chantiers d'adduction d'eau, parce que Lee est avant tout notre technicien au Laos, et c'est à lui que l'on fait appel à chaque fois qu'il y a un problème. Donc il est chargé un petit peu à la fois d'évaluer nos chantiers, de les suivre, et puis d'agir s'il y a des problèmes techniques à régler. Voilà, essentiellement ça. À d'autres moments, il participe aussi à des missions de formation humanitaire, et là, en tant que logisticien, on va dire. Nous partons en bateau pour pratiquement une semaine, où nous allons visiter différents villages Camus, avec les médecins, une équipe de médecins franco-lao, nous allons essayer de faire un bilan des besoins médicaux qu'il peut y avoir dans ces villages. พวกสีไปซะแล้วมาแนะนำตัวเลยไหมเป็นอันนี้เป็นในบ้านเหรอสบายดีสบายเลยโยมสบายดีสบายดีสบายดีÇa va aller. 제프와 미바나 유니 미바나라 유니 그다음에 유니 마사 깜심 토이마이 깜심 사바이 제프와แต่งกับบ้านให้คนมาจุ่มกันตะกอนเฮ็ดน้ำปูนี่นะมันเจ็บมัน 제프맨 저기 참모 유나이 유나이 ถ้าบ่ได้ไปเสลือนเท่านิดนึงแล้วก็อยู่เอฟเฟฟได้มาบ่มีหยังอีก ต้องมีเรื่องการคิดเป็นไหมโมโมยได้ประมาณ10 มือนี้เอาอะไรลายเฮ้ยบ่ย่านแม่หมอนะบ่ย่านย่านเฮียงหมอนะ So after the event for you, the cloud of the retina, not yeah. Okay, good. A little bit. No problem. Alright. 디아우니 미바나 맨 유니 까둥니 미바나 까둥님 너희는 숭 이렇게 까둥니 디아우니 까둥 유니 숭 너희는
오케이. 뺑 레오. 네. 오케이. 예, 뒤에 후승 레오 잘. เราต้องเซ่จากหมอทุ่งลอกเซ่เพิ่มน้ำเพิ่มมือ บ่ได้เติมคืนนะเลือดก็บ่ได้ใส่อาหาร Mà riêng bên thế đó tống mò nó mới tiêu. ยำนานลูกตอนนี้ล้มแล้วก็กิ้งลงอันกองทางบนเข้มน้ำคลองอันนี้กิ้งลง ทางขึ้น Est-ce que les gens peuvent sortir? Igor, les gens peuvent sortir ou pas? Et on laisse juste une personne pour traduire. On a essayé de comprendre un peu s'il y avait quelque chose de grave. Ça va. Il n'y avait rien de grave. Donc on repassera la voix tout à l'heure. C'est un probiotique. C'est un probiotique? Ah oui, c'est ça. C'est un probiotique. Exactement, c'est ça. supplémentaire. Oui, c'est ça. C'est un complément alimentaire en fait. Ah oui, C'est un probiotique vaginal. Voilà. Donc c'est bien. Elle a acheté ça par Facebook. Ah. Oui. D'accord. Je n'ai pas commandé pour acheter par Facebook. Ouais, parce qu'on ne sait pas ce qu'il y a dedans. Ouais. คือในโรงเรียนบานนี่นะค่อยเซาเจ้าเป็นแล้วค่อยกับยูน้ำเจ้าน้ำเจ้าค่อยกับเป็นอีกเดี๋ยวกลัวเจ้าเซาพันยังค่อยพันเป็นแบบนี้ค่อยไปนอนน้ำเจ้าอีกเจ้ากับเป็นอีกนี่มันเป็นหมุนวนแบบนี้ตลอดก็คณะพญาพวกนี้มันต้องได้ปวดทางปวดทางมือนะถึงมันบนเป็นอนุนแหงที่จะให้เสียชีวิตได้แต่มันให้มันมีความคิดหลายแนวเนาะเข้าใจเนาะเดี๋ยวหมอจะเบิ่งว่ายามีบ่ถ้าบ่มีหมอจะเขียนให้แล้วมื้อหน้าจะไปซื้อเอาก็ได้เนาะเดี๋ยวจะอธิบายตื่นให้เด้อฟังหมดเถอะคุณอยากพูดอะไรอย่างไอนั่งสินะนั่งคันไอ6 3 9 5 2 4 2 8 3 5 6 เย้เก่งหลายลูกอ่ะ คุณนายกันเนาะ โอเคโอ้ยดีหลายสายตายังดีอยู่เอาขนมลูกขนมเก่งหลายลูกบอกทางนี้โชคดีลูก สบายดี สบายดีใช่ไหม Tên là kia, nắp lệch đó. Hiện cất tuần nào rồi. Vượt mình ta phải dịp bộ cái lâu. An lệch rồi. Đúng mà. Này. Đấy nha. Quá tao lao nó là. 9 5 6 Oh, where children from where? How old are you? 5 years old or 6 years old or? Me, 4. Oh, yeah. Je suis venu à double titre. Peuple et montagne du Mékong, bien sûr, évidemment, mais aussi Kiwanis Club de Saint-Étienne, qui n'a pour vocation que de venir en aide aux enfants défavorisés par la vie. Je suis estomaqué par la qualité du travail fait par Pet Samon, qui ce matin vient de tester la vision de tous les enfants. Et Antoine, qui est ORL, est en train de faire des tests de surdité pour les enfants qui a priori n'entendent pas très bien, et pas que les enfants, les adultes aussi. Et ma mission ici prend tout son sens.
Est-ce qu'elle est souvent enrhumée? Non, non. Non. Seulement Les oreilles? Je pense que c'est le problème il y a quelque chose qui Congestion un peu. sont Les otites, ça coule un peu l'oreille? coule un peu l'oreille. Ah, ok. Tu lui dis que je vais regarder son oreille un peu? Ouais. เดี๋ยวในหมอสิเบิ่งหูเบิ่งขวายเด้อ Hein? เฮ็ด นี่มา อันนี้อย่างนี้ได้เสียงไฟไหม คนขายอย่างกินกวดเริ่มหมดตุ้ม มันจะยังไง Les oreilles qui coulent, ouais. Qui suppuraient. Hein? Ok. On va regarder de l'autre côté. Elle a quel âge? จักปีละ 10 ปี 10 ปี 10 ปี1 ปี 10 ans Elle a 10 ans. Ah, ouais. Une otite chronique en fait. Elle a les tympans qui sont. Le tympan qui est rétracté et du coup il suppure parce que c'est de la peau en profondeur. Et parce que les tympans sont rétractés parce qu'elle a été souvent enrhumée. Il faudrait. J'ai des gouttes dans le bateau. Voilà. de t'as les médicaments là Ouais, mais dans le bateau. c'est quoi c'est les Des gouttes un peu qu'on peut mettre dans l'oreille un peu. อันจะไปหมอเบิ่งนี่แล้วอันยาอันอยู่เฮืออยู่รุมเมตาลาลูกยาหยอดหู ต้องกลางนะ นี่หมอหู กวดอย่างหูเจ๊อย่างหูพอเพื่อนรถยาหู 45. Kẹo mông kẹo nén tí. มีไว้กำลังกินบ้านเราไปแล้วกัน Man là nó mấy kẹo. Mấy ngã tạm nó. Ngã tạm. ให้ไหม Hả?สบุญ Kẹo. À bưng ăn có. Bắt nhé. À tìm. คือนางความไม่เอาไหม À cái kìm khăn nồng đấy. Bắt. ผู้ใดบ่มีปัญหากับบ่กวดก็ได้ไอ้ เอาคงอยู่นะเดี๋ยวก็จะถ้านอกทานน้ำพอก่อนก็ได้ นั่งคนกันอันเฮ็ดด้วยจักได้นั่งดีๆกัน มันแสดงว่าเรามีปัญหาเลือดจางมันโดนแล้วมัน ไปหยับได้ปีปลายไปพวกเรามีไม่ได้เป็นอย่างที่ นี่เป็นข่าวสูงมีเลือดจางเมย์ซื้อสายเขาเด้มีบ่และยาถือผ่านไม่เท่ามีคนเป็นเลือดจางมันบ่แน่นอนนะมันกรรมพันธุ์แบบนี้มันอาจจะส่งให้แม่เลยแม่ส่งให้ลูกต่อจริง แม่เท่านี้กับเราคนศึกษาเป็นมะเร็งเลย เป็นมะเร็งอ๋อสำคัญในช่วงนี้บำรุงอาหารแหละอาหารการกินแหละ หมดจะมาเสียชีวิตอยู่ อ๋อโอเคแน่นอนแหละเขาอาจจะมีเสื้อสายมานะมุดเป็นยังตัวนี้ป้องกันได้กินดื่มปกตินี่แหละเดี๋ยวอาจจะเอายาดีวัดให้ไปกินนะกินอาจจะกินเศร้ากับก่อนนอนกันได้เดี๋ยวเขาวางยาให้ นี่ก็จะเห็นเราไปสักไปบึ้งพุ่ม นี่ เคยยิงทีนึง ตัวนี้เป็นยาดีวัดพวกมูกมีอย่างนั้นกินตัวนี้กินอาจจะกินเศร้าคำหรือเศร้าใส่คำก็ได้ส่วนเรื่องพ่อเลือดจางจ้อยนี่ไปกินดื่มเอาเข้ากินใส่นี่อ่ะ แข็งแน่ ไปห้องเพื่อนมาลีแล้ว น้ำพอที่กินขนมหลายกินขนมได้เลยต้องให้กินข้าวก่อนถ้ากินขนมแล้วเลย กินแต่ขนม ไปห้องเพื่อน ไปห้องเพื่อน กดตาบ่ก็เด็ก
เด็กน้อยเฮาอันนั้นไปกวดตากันไหมไปแทกตากันไหมไปแทกตาไหมเทปนั้นนี่ไหมไปแทกตาก่อนแล้วครบแล้วเด้อครบแล้วครบแล้วโอเคพอแล้วไปย่านก็ว่าเป็นน้องเป็นน้องมันอย่างนั้นก็จะเฮาหั่นล่ะเป็นน้อง จำเป็นอะไรล่ะ Je leur dis de mettre 5 gouttes dans chaque oreille et bien laisser pendant 10 minutes comme ça. Et puis on va donner une seringue. 5 gouttes. Ouais, 5 gouttes dans chaque oreille. Et 5 gouttes après 10 minutes. Puis laisser 10 minutes comme ça pour que ça reste bien au fond. ดีกว่าต้มอมรออีกล่างมันเนี่ยอมมารอทะลักมันอยากจะนี่ใจเด้อบักใจเด้อไปเด้อเย็ดหน่อยเด้อหน่อยเย็ดยางรอหมดอันที่อมมาต้มเนี่ยรอรุดดิลาหมูอักญาติไปเด้อโชคดีเด้อพอกันไหมเขาดีมาเลยบอกเขาว่าเอาวันเอาไปนอนคนเดียวจริงๆหรอใหญ่ควรจะรู้ว่าไต้อ่อนนะเป็นคนปักใจนะมึงนอนคนเดียวไม่ได้เลยไงกูลางานอยู่เว้ยแล้วที่ป้ากูให้เวลามันกลับไปคิด7 วันสวัสดีตอนเช้าของวันที่10 เดือน 11 2022ข้าพเจ้าต่างน้ำโดยการหงบ่อน้อยข้อมาแจ้งเกี่ยวกับการบริการสุขภาพอยู่หงบ่อน้อยในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าทีมงานของอาจารย์ดร.เพชรสมรก็ได้นำเอาบรรดาเชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะก็มันมีหลายแขนงการสำหรับข้าพเจ้าข้อแจ้งแต่ละแขนงการให้พวกทานฮู้ดังนี้แขนงการอันที่1ก็คือหู้ดังคอเนาะเป็นหู้ดังคอนี่ก็ผู้ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการไอจุดคอแล้วก็คือน้ำลายยากแล้วก็อันที่2ก็คือหู้บริยินคือเวลาปากเบานะครับคือสัญญาณบริยินดีแล้วก็อันที่3คือดังเขาจะพบมีจิ้มเนาะจะได้ลดจิ้มแล้วก็มีน้ำมูกย้อยฉะนั้นเราสามารถบริการนำโฟกัส2โทรศัพท์โทรหาใครได้ไหม โทรศัพท์หา
เฮ็ดได้ตะนะกี่ แล้วสิติดต่อหาใครได้สมมติท่านหมอพูดโทรมา เอาเบอร์นั้นโทรห้าลงไว้ก็ได้ ฮะ โทรห้าลง ไท ไว้ ยได้ อ๋อต้องหาหัวหน้าแพทย์เพิ่นเนาะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย ขึ้นมาโยมโทรศัพท์เอามาเบอร์เรา เอามาอันนี้ได้เป็นผู้นี้เป็นพี่น้องอ๋อมานี่ มือนึงนะอายุคนเดียว พ่อเฒ่าชื่อหยังฮะ คนลาว ไทย คนลาวซื้อไทย เบอร์โทรเท่าไหร่ นี่ปวดนั่นให้เด็กสร้างเฮ็ดสังเกตเอา เฮ้ยก็คือกันแล้วก็ดันก็ยืนนั่นแหละโอ้โห จะกลัว 후승 내우다. มันแบบว่าพี่มันทำ 디큰 뭐? 디큰. 오케이. 디오니 저제 커 저트 에우버. เจ็บ 오케이 째배요. 오케이. 이분 허리에만 좀 해주시면 될 것 같아요. 네, 알겠습니다. 낭입니다. 여기 봐. 오케이. 오케이. 또 빠이. Elle a accouché normalement sans problème. สองคนนี่เขาเกิดปกติบ่ได้เป็นปาดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยสักชั่วโมงนอกมา D'accord. Depuis quand elle a les pertes blanches มีน้องข่าวมาได้จากเดือนแหละ5 เดือน4 mois Le problème, c'est qu'on n'a pas les médicaments qu'il faut pour donner aux patientes. Et on n'est pas sûr, quand on fait les prescriptions, on n'est pas sûr qu'elles iront faire les achats dans les pharmacies ou dans les cliniques, parce que c'est pas gratuit. Ça, c'est un peu le problème de faire des consultations, de faire des pathologies pour pouvoir soigner derrière. À l'autre village, les femmes arrivaient, je voyais que le soignant homme lui-même freinait en disant oui mais bon elle n'a pas de propre, elle ne veut pas dire, elle ne veut pas parler. Je pense que les femmes bien sûr ont une appréhension par rapport aux hommes, mais les soignants eux-mêmes, il y a une grosse gêne quoi, des soignants hommes locaux, enfin laotiens, par rapport aux femmes. Ah, c'est tout neuf en plus. Faites attention à cette probe, ne laissez pas tomber. Parce qu'elles sont très fragiles, celles-ci. Ah, tu vas bien? Ça va et toi? Oui, alors voilà. J'ai l'appareil des courses, c'est bon, je suis sauvée. Voilà l'engin, donc tu vas pouvoir... Normalement, alors là on frise. Ouais. Bien, good. Voilà, et pour les 12 heures. Alors pour faire, là il faut faire calculer, je pense. Distance, ça va, je pense. คันเป็นไปได้ยักษ์ข้อเครื่องพุทธศาสนาเนาะ1เครื่อง อันตราซาวด์ Oui. Oui. Il a dit si c'est possible, il veut avoir puis machine échographie. Oui. Pour ce qu'il peut utiliser Pour les femmes enceintes. Pour les femmes enceintes. Oui. Alors c'est un peu plus compliqué, mais on va essayer parce que il y a quelque chose qu'il faut qu'ils comprennent, c'est que on n'a pas l'argent. C'est que l'argent, il faut aller la chercher. Ce sont des donateurs, ce sont des Français, souvent des petits Français qui donnent un petit peu d'argent, pas beaucoup, mais c'est le nombre qui fait l'importance. Donc à partir du moment où ils nous demandent quelque chose, il nous faut le temps, si tu veux, de trouver l'argent, et ça peut demander un petit peu de temps. Mais j'enregistre ça, oui, effectivement. ในนามมัน
ข้าพเจ้าเนาะต่างหน้าให้อำนวยการของหมอนี่ถ้าว่าข้าพเจ้าฮักตอนรับอันนั้นมันคัดตัวบกพร่องมันบ่เพียงพอโดยเฉพาะบนหลับบนนอนกันอยู่กันกินก็ขอโทษขออภัยเนาะอันหนึงอันซ่องมันก็คือว่าก็ขอขอบใจทางหัวหน้าสมาคมอันที่หนึ่งก็คือนำเอาบรรดาทีมงานต่างๆมาติดต่างประเทศมาให้กันช่วยเหลืออันที่2ก็ขอบใจทางด้านไฟฟ้าที่มาติดตั้งให้ล่วงหน้าขอขอบใจเป็นอย่างสูงแล้วหวังว่าคงจะได้รับการร่วมไม้ร่วมมือแล้วรับการช่วยเหลืออีกครั้งต่อๆไปเนาะขอบใจ Il n'est pas question de faire quelque chose et après de ne plus revenir. On va continuer et nous continuerons à travailler avec les habitants de ce village tant qu'il y aura des problèmes. เพิ่นก็ว่าการที่ว่าเพิ่นมานี่เนาะเฮาเบิ่งคือน้อยๆอยู่เนาะแต่ว่าบ่แม่นสิมาแบบน้อยนึงแบบสิแล้วก็สิเซากันไปนะสิเฮ็ดเป็นเวียกร่วมกันโดนๆในบ้าน blind both eye could not see could not go could not work stay at home for 1 year her village is so far from here her grandson and they put her by back take time walking for 5 hours to arrive here I will take care her to go to the my eye hospital in Udomsai provincial hospital tomorrow we go to take a boat to and take a bus to arrive I will do surgery บ่ได้ยินเสียงเนาะดนปานใดแล้วบ่ได้ยินดนปานใดแล้วหลายปีจักปีเลยฮอด10 ปีบ่7-8 ปีdepuis 8 ans déjà Depuis 8 ans, d'accord. Et c'est venu brusquement ou c'est venu progressivement อันน่ะมันเป็นบัตรเดียวเลยบ่ได้ยินบัตรเดียวเลยบ่หรือมันค่อยๆบ่ได้ยินไปเบิ่งใดบ่ได้ยินดีเบิ่งขวานั่น เบิ่งขวาบ่ได้ยินดีเนาะเบิ่งนี่บ่ได้ยินดีเนาะบ่ได้ยินนั่น l'oreille droite Droite, ouais. C'est une surdité sévère. Oui. Hein. Il faut lui expliquer qu'il faut qu'il se mette bien en face des gens. D'accord. Parce que l'idéal, ce serait d'appareiller, mais au Laos, on ne peut pas parce qu'il y a les problèmes de réglage, les problèmes de coût, puis après de maintenance, puis il faut des piles tout pour alimenter. Donc, c'est pas possible encore au Laos. Mais déjà, lui conseiller de bien se mettre en face des gens pour bien lire la lecture des lèvres. Ah oui. D'accord. Et éventuellement, s'aider de quelques signes. Ouais, de quelques signes un peu. Et tu peux avoir un peu... tu vois, c'est pour ça va aider. Hein. C'est le gamin qui crie avec ses pieds. Qui m'a fait une déclaration d'amour. Et là, c'est écrit en quoi? C'est là. Là et là aussi? Et là, c'est écrit quoi là? Je t'aime. I love you. Voilà, j'ai trouvé un fiancé au Laos. ซื้อหยัง คือแจ้งกัน ฮะ แจ้งกัน แจ้งกัน จะอยู่ไสอยู่มุกปลายกลาง หมกปลายกา le village ไกลบ่ไกลบ่ ย่างมาใช้เวลา ถึง วันนี้จักชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง avec 5 heures à pied ดูเมืองตะกี้เมืองขาวดง Avant, il habite à Boker, voilà, le province au nord, là, la frontière thaïlandaise. พ่อแม่มาเอากันอยู่พี่แล้วก็มาอยู่พี่ Donc, son papa, il est divorcé avec sa maman. Après, son père, il descend au province Udomsai. Voilà, le maman. เห็นหมอแล้วป่ะฮะเห็นหมอแล้วไปกวดหมอแล้วล่ะที่ ยังกวดพญาติได้อันกวด ได้ยาแล้วบ่จะสิกวดหยังอีกกวดหยัง กวดเช่น กวดนี้โอ้ บ่ดีเด้อเนาะ ต้องไปหาหมอคนเกาหลีให้เราเบิ่งให้อยู่ดูจะต้องย่างไปหาเราอย่างเด้อ ไก่ นี่ต่อไปนี่ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดสิบ่ได้เลยบ่ บ่ได้อันนี้ลุงบ่ได้ ลงบ่ได้
โอ้แขนเอาลงบ่ได้ได้แต่แบบนี้ เป็นเจนี่เลย เป็นอันนี้เลยโอ้ เป็นตอนขึ้นมาแล้วก็ได้3 เดือนแล้วก็ให้แล้วก็ตายตาย แล้วเขียนชื่อตัวเองครับอันน่ะที่อยู่บ้านตัวเองมึงดูชื่อหยัง คือขึ้นหน่อยดิ ชื่อเจ้าแล้วก็อายุแล้วก็อยู่บ้านหยัง 병든 사람들을 좀 돌봐주는 그런 일을 하고 싶었어요. 그래서 저희가 결정하기로는 때가 되면 한번 가야겠다라는 생각을 밖으로 나가야겠다는 생각을 했었는데 마침 때가 기회가 돼서 우리 베트남으로 또 처음 가게 됐고 베트남에 가서 그 베트남 하노이 적십사사 소속으로 되어 있는 그곳에서 이제 치료를 하면서 또 생각을 했던 것은 이것보다 더 어려운 지역에 또 가서 근데 마침 제 라오스에 있는 친구를 어떻게 만나게 됐는데 그 만나게 되면서 라오스에 대한 상황을 듣게 됐고 라오스에 가서 도와줘야겠다. 닥터 패사몬을 만나게 돼가지고 얘기를 들었어요. 근데 닥터 패사몬이 또 라오스 북부 산간 지역에 다니면서 당신이 그 이동 진료를 갈 때 같이 협력해서 사역을 하면 어떻겠냐고 얘기를 했더니 닥터 패사몬이 너무 좋아하는 거예요. 그럼 같이 하자. 그래서 닥터 패사몬이 이동 진료 갈 때마다 같이 연합해서เขาไปห้องหมอเฮ็ดหยัง ปวดหูมันดังดังออกหูนี่ไปหาดร.อองตวนบ่หมอสลาปวดเมื่อกี้แล้วดร.ฝรั่งใหญ่จักโมงเพื่อมาครับพอบ่นึงก็กลับเพื่อเอาเรือมาจักโมงมาตอนเช้านี่น่ะก็โมง8 โมงมา8 โมงมาจักโมงมาครับกลับบ้าน10 โมงนี่ก็กลับแล้วโอเคพออายุจักปี60ยังบ่เท่าแม่นบ่เท่าแล้วเท่าแล้วเฮ็ดเวียกหยังบ่เฮ็ดเวียกให้อยู่ละเป็นแนวโฮมบ้านซื่อAu Laos, il y a beaucoup de fragilité au niveau des voies aériennes. Et donc, c'est des otites chroniques, donc qui demandent des traitements un peu rapprochés. Et puis l'autre chose, il y a plus de surdité au Laos que dans d'autres pays. Il y a eu, chez certaines générations, il y avait les effets des bombardements dans la guerre du Vietnam. Bon, maintenant, j'ai une génération, mais il y a de la surdité. Le problème, c'est que contrairement aux lunettes qui sont plus faciles à prescrire, les appareils auditifs, ça demande des réglages, ça a un coût, ça demande une maintenance, ça demande des piles pour faire fonctionner.
Et c'est beaucoup plus compliqué à mettre en place au Laos. Un beau jour, on y arrivera, nous y arriverons, mais pour l'instant, on n'y est pas encore. Quelle est la bonne distance pour être un bon médecin, une bonne infirmière, sans être l'éponge qui avale tout? Qu'est-ce qu'ils en pensent, nos médecins qui sont avec nous, sur la distance qu'il faut avoir avec, je dirais, l'empathie totale? Pour le coup, on va devenir une éponge et peut-être jour après jour sombrer dans une forme de dépression. Et l'indifférence totale, à l'inverse, qui fait qu'on va passer en disant ouais, bon, ils sont aveugles, ils sont sourds, mais j'en ai rien à foutre. Et moi, je pense que de toute façon, l'empathie exagérée, on l'a toujours au début, quand on commence à faire des missions humanitaires. Parce qu'il y a une espèce de complexe, on vient souvent des pays riches vers les pays pauvres, et on est super empathique. C'est le piège des bleus en fait. Et au fur et à mesure, je pense, avec l'âge, en faisant des missions, on apprend justement à prendre la distance. J'ai été faire une formation que j'ai trouvée extraordinaire à Grenoble avec l'UMACOP, qui est une association qui en fait fait venir des différents intervenants, et notamment dans tous les domaines, même de l'anthropologie, jusqu'au niveau politique, au niveau financier, puis au niveau médical avec des sages-femmes, tout ça. Donc, et en fait, qui m'a bien aidé parce qu'effectivement, il faut prendre beaucoup de recul par rapport à ce qu'on fait. Et la première des choses, c'est d'être très humble et surtout de s'adapter dans l'endroit où on va aller. On va aller chez eux. Et donc, chez eux, on va apporter ce qu'on peut rapporter. Alors, il y a deux types, principalement, c'est les grosses ONG et les petites associations. Chacune peut être complémentaire et avec une action bien ciblée. Je pense que c'est ça qui est important dans la réflexion avant de partir. Pas y aller, effectivement, comme dit Pauline, pour sauver le monde. Ma première mission au Nigeria, oui. Un endroit dans le nord du Nigeria où les femmes mouraient en couche tous les jours. Ouais. Je fais court. Donc je finis ma mission, je rentre à Paris et là je suis prise comme une espèce une émotion bizarre, tu vois. Et je pleurais tout le temps. Et comme si en fait j'avais l'impression d'avoir pris quelque chose aux gens, tu vois. Comme si j'avais pris et pas donné assez, tu vois. Une espèce de honte un peu. C'était très bizarre quoi. Tu n'as pas pris, tu as reçu. Oui, mais c'est ce que je ressentais, c'est qu'en fait j'ai l'impression d'avoir pris des choses. Oui. Soit on est, et ça se vérifie bien au Laos, hein, soit on est dans un processus de charité, soit on est dans un processus de solidarité. Et quand si on est dans un processus de charité, on est plus ou moins emporté par son émotionnel, par la dimension émotionnelle. Ou on est dans un processus de solidarité, et si on est dans un processus de solidarité, comme tout processus de solidarité, ça suppose un aller et un retour. C'est-à-dire que à la fois je donne et à la fois je reçois. Hein. Il y a des médecins, il y a des gens qui ne sont pas médecins, il y a des logisticiens, etc. etc. Et ce qui donne sens et ce qui donne valeur, c'est cet ensemble-là. On est un ensemble. On s'institue autour d'un certain nombre de choses, autour d'un certain nombre de valeurs, autour du sens, etc., etc. Et moi, c'est ça qui m'anime. Toutes ces émotions, moi, à 70 ans, elles me font sentir un peu plus vivant et un peu moins inutile sur cette planète. In a normal life, I like to like that, I like flower. In the morning, in the afternoon, when I have free time, I cut the yard. I plant the flower. So and now I have time more 10 years in the future. So I would like to do the best I can, I would like to continue for my job, my good job, and I like my life. I like my job. So
I hope so. Everything I think, everything I like, everything is I would like to do. ค่อยนี่ค่อยเกิดนี่สมัยปี75เพิ่นยังปลดปล่อยทั่วประเทศเนาะยังมีปัญหาเรื่องศึกอยู่แม่เอาค่อยไปเกิดอยู่ป่าแล้วก็ไม่เฮียนแล้วตัดใส่บือสมัยตะกี้เนาะแม่จะกับพ่อไปว่าตะกี้นี่มันจะมีคันเฮ็ดเสียงปืนเสียงไฟนี่มันจะมีการยิงกันเนาะมีการยิงกันค่อยจะไปเกิดอยู่ป่าได้8มือแล้วจึงเอากลับขึ้นบ้านถือว่าเฮือนอยู่ทางฝั่งนี้มันล่มจนตีออกนะจำแม่เว้าฟังจะมันไปรีอยู่ป่ามีอเมริกาบินทิ่มไม่แลทิ่มระเบิดอยู่นี่ของหม้อนี่ ADB มาสร้างให้นี่ก็รวมทั้งหมดนี่ก็ได้ฮอดประมาณ25ปีประมาณนี้แหละเพราะว่าค่อยเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ได้24ปีสิปลายละเพราะเพิ่นสร้างก่อนทันปีนึงแล้วที่เฮามาอยู่ก็อาคารสถานที่ต่างๆนี่มันก็ถือว่าสุดโทรมหลายละแถวก็ซ่อมแต่ว่ามันก็เงินไขก็บ่ยักเพียงพอนะเพิ่นก็มีเงินให้อยู่ทางรัฐบาลแต่ว่าเฮาก็ยักเรียกร้องให้ภาคส่วนอื่นช่วยตื้มก็คือเนี่ยเป็นปงเยี่ยมบ่บานประตูบ่มันยังสิพวกก็ขึ้นละเปิงพิดานสิก็ลวดลงหมดละอันนี้ก็แต่เฮาก็เฮ็ดประทบประทานคือว่าเมื่อกี้นี้ประหยัดจักห่วงของอันคันถึงเพิ่นเอาให้หั่นมาเฮ็ดเป็นแผนตัวนี้บ่มีห้องหมอนี่คนอยู่นี่ไปใส่ช่วงที่บ่มีห้องหมอช่วงที่บ่มีของหม้อนี่ส่วนหลายคนเจ็บเนี่ยก็ไปเมืองไปป่วยอยู่เมืองปักแบงบางคนก็เมืองบ่แก้วอิงตามสภาพเงื่อนไขเศรษฐกิจของครอบครัวของไปมันถ้าผู้ใดมีเศรษฐกิจพอเพียงแดสิก็ไปทางบ่แก้วพุ่นบ่แก้วรับบ่ได้ก็ไปไทยผู้ใดที่ว่าเงื่อนไขเศรษฐกิจมันน้อยสิก็ไปปักแบงไปปักแบงบ่ดีก็ต่อไปห้องหม้อแขวงอุดมไซแล้วก็ไปศูนย์กลางประมาณนี้พวกทางโครงการพวกนั้นแหละช่วยเหลือเพราะว่าทางบ้านของเฮานี่ก็อิงใส่ประชาชนก็มันก็น้อยแล้วน้อยเด้การสิว่าระดมเอาเงินเอาคำมาซื้อสายยางมันก็สิบ่พอเลยบ่มีความพัฒนาพื้นฐานของรางเข้ามาเนาะไฟฟ้าทางโน้นมีก็นี่ออกไปก็ยังได้ส่วนน้อยสั้นๆกว่าส่วนยังยังก็ยังอยู่จะบ่นี้ก็ยังแต่ว่ามันอยากได้น้ำมันแหละหลักๆก็อยากได้น้ำหั่นมากินเพราะว่าเริ่มคาดแล้วปัจจุบันนี้ก็เริ่มคาดน้ำละเริ่มญาติกันละเริ่มบ่มาละมากับมาน้อยสั้นๆแต่เขาหาเพิ่นช่วย Les gens ici a déménagé presque la moitié les villageois. Presque la moitié du village. Oui. Les habitants sont partis. Oui. Ont quitté le village. Oui. Et pourquoi? À cause de l'eau? C'est pas exactement à cause de l'eau, mais il y a beaucoup de problèmes dans les villages. Mais le grand problème, c'est de l'eau propre. Ouais. De l'eau propre, oui. De l'eau propre. Oui, c'est pas tout le monde peut tirer l'eau par Mekong pour utiliser en eau. Oui. Voilà. Oui. Mais tirer l'eau du Mekong, l'eau n'est pas propre. Oui, voilà. C'est une eau qui est sale, qui est pleine de bactéries, même de pesticides, de tout, d'excréments, de tout. Oui. Mais il a dit il y a un rivière, ça peut être l'eau propre. Oui. Mais la distance, c'est environ 700 ou 1 km.
1 kilomètre, ce n'est pas le problème. Oui. Le problème, dis-lui, c'est le débit de l'eau. Débit de l'eau. La quantité de l'eau, c'est ça? La quantité, si tu veux. Oui, la quantité, il faut qu'il y ait une quantité suffisante pour que ça fonctionne l'été et l'hiver. เพิ่นว่าระยะซ้ำ1กิโลเมตรนี่น่ะบ่มีปัญหาเนาะแต่ว่าปัญหาก็คือน้ำมันเพียงพอแท้บ่เพราะว่าทั้ง2ฤดูกาลทั้งฤดูฝนและก็ทั้งฤดูแล้งว่ามันพอบ่มันสิสามารถมาใช้อยู่ชาวบ้านได้เพียงพอบ่สินะมีการสำรวจมาแล้วเนาะ สำรวจมาแล้ว ทีมงานของแขวง วิชาการทีมงานของแข่งลงมาสำรวจมาแล้ว เก็บกำข้อมูลไปหมดแล้ว Il y a une équipe qui vient de la province ouais, pour comment dire pour évaluer ils ont évalué déjà le source là oui et la quantité c'est assez pour l'été et pour l'hiver. Il faudrait à mon avis construire une citerne en haut, tout en haut, un réservoir si tu veux. En bas. Non, un premier réservoir au niveau de la source, de façon à mettre plein d'eau, et un deuxième réservoir, une citerne si tu veux, au-dessus du village. Voilà. Et puis après, il faut la distribution. Ça coûte beaucoup d'argent, mais on peut essayer de chercher l'argent. Mais pour ça, moi, il me faut un dossier complet. Il me faut les plans, il me faut combien ça coûte, etc., etc. Et tant qu'il ne m'aura pas, lui, ou le LABSAT, tant qu'ils ne m'auront pas donné les plans et un devis, je ne peux rien faire. D'accord. พอร้องเพลงได้ป่ะ ฮะ ร้องเพลง ร้องเพลงยังร้องเพลงร้องเพลงบ่คักเด้บ่มีหยังจะร้องเพลงเพื่อนสารเคยอยู่อู่น้องเคยนอนบัดนี้น้องลาจากจรไอแสนอาวรณ์ยามนอนเศร้าใจยามแลงยามเศร้ายามเข้าบ่อนนอนมองใจทุกวันไอเหมือนคนไข้ทรมานใจทรมานกายภายในตัวไออย่าห่างหนีไกลลืมถิ่นลืมสิ้นเยื่อใยลืมพันทัดใจลืมไรศาสตร์ตนผัวและลูกปลูกฟังฮักอยู่เบื้องหลังสิ่งที่น้องพัดพังอย่าให้พัดพังพอใจวุ่นวายคืนมาหาอายมาอยู่ถิ่นฐานบ้านเฮาอย่าไปนอนดงนอนป่าจงเวทนาอายเดน้องเอ่ย ตาอายหมู่บ่เดี๋ยวฮะยิ้มงามบ่มีผู้สาวแล้วบ่มีผู้สาว2 คนผู้หนึงบ่มีอ้าว so this case is a cleft lip is a congenital cleft lip so a boy so have to do the fix and surgery like that to do okay นะจับมือกันโอเคแบ่งดีๆนะแล้วโมไปหาพาไปเรียนผู้สาวเด้อได้บ่มี2 คนเอาให้ผู้หนึงได้บ่cataract both eye you can see here บ้านเมื่อเล่มแย่งโอ้ในกุ้นอ่ะบกุนshe could not see anything เฮ้ยมันก็น่าเอาแต่น้องคูณ โอ้จิแต่งเลอะๆให้เนอะแต่งเลอะๆเนอะไปน้ำโมดีใจบ่ฮะเราดีใจสัญญาเด้อสัญญาละเอียนมวยเนอะสัญญาละเอียนมวยแล้วเราให้มวยเนอะบ่แล้วล่ะได้อย่าบ่ตัวโมได้เวลาดีnanti yang begitu mau cek dulu kita Con phố bác khách của Phan Lâm
vịt nào cái vịt thế nào lúa cũng nó khoa mà làm máy tiếng mưa hả thằng mai ôi gì thì ôi tiền từ thì bùa một con nó kia xí mới xí mình nó kia bùa nó Rồi thảo một trong nha nữa. Sana, silakan. Nắp nhấp nhấp chưa nhấp cái làm chưa Cái lưng ra nó dần này nữa mà nó cắt chút nữa. Ok. วันนี้แกทำคนสุกหลายเลยที่มันก็โทรมาได้อันนี้มันกำลังคิดเพลงก็จะได้จะเอาตัวขาวๆรอบออกมาก็จะเข้าไปนั่นมันต้องเปิดประตู ใส่นั่นเข้าไปแยกถุงพูดกับ Yes, you can see. This is coconut. Yeah, you can see that. Now we will implant the lens LL, you know, you can see, yeah. Ken đó có không? Ken tà thiêm ken đó đi. Ken đó có không? Ken tà thiêm ken đó đi. Nào có là. Hả? Nào có. Hả? Côอยากใส่ได้ยกมือขึ้นฮะcôอยากใส่บ่บ่ยากแต่ต้องได้ใส่ดูดิได้มันใส่เอาเล่นนี่ใส่เข้าไปมันสิแดงบ่นี่เห็นแกนกระเทียมบ่ฟังเข้าไปในหั่นแล้วใส่บนโถงที่เขาล่างบางทีเนี่ยกุ้งตลอดชีวิตแห่งเรา làm người bớt tài thì cho chúng bớt cái gìเราร่างก็ไป người ta thì già không về họ già không về hút quăng phải ăn được cho họ bớt tiền đấy giờ già được sống tạm thì đây có cái mobile mobile đưa điều đưa cả hình trên gì quá là đưa được để nhám cho mình đưa chỉ được nè em một lẹ
Không mùi. Từ kia này. Văn no. Nhìn tàn đây nó rồi. Les fentes, c'est une action qui est efficace, comme on venait d'en parler avec le Dr Petsamon. Alors les fentes, normalement, sont prises dans les plus jeunes âges, dans les premières années de vie. Hein. La difficulté au Laos, surtout dans les villages comme on a été au bord du Mekong, qui sont accessibles uniquement par bateau, c'est que les patients ne viennent pas spontanément au dispensaire, il faut aller les chercher, ce qui a été le but un peu de la mission cette semaine, d'aller auprès des villageois pour dépister un peu sur quoi on peut être efficace. Et les fentes, les cataractes sont vraiment des actions très efficaces. La preuve, c'est que en une intervention en fin de mission, on a récupéré la vue pour une grand-mère et on a rétabli une fermeture des lèvres pour un jeune homme de 16 ans qui aurait dû être opéré dans le plus jeune âge. Hein. Ces deux patients vont pouvoir repartir dans leur village dès demain, à 48 heures après l'intervention. Et il y aura un suivi par le médecin du dispensaire pour enlever les fils pour l'un et puis pour surveiller qu'il n'y ait pas d'infection pour l'autre. Donc c'était une action qu'on peut dire efficace. Iniของผู้นี้ อันนี้เป็นของผู้นี้แกนตาเขาออกมา แต่ของแม่เห็นดีป่ะ เปิดมาปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยแหละ แจ็คมงออก ทีเดียว ฮะ คนใส่ เป่าบนเพี้ยนใช่ไหม ใช่ค่อยมึนรู้ปะเนี่ยว้าเป่าบนใส่ ว้าวกูนโอเลยกูน่ะนี่โทรทัศน์อยู่ตาโหนี่ฮะนี่โทรทัศน์นี่ฮะกูน่ะแม่บึงยุ่งไปแม่นกมันเนาะแม่ฮะเจ้าอ๋อซุปนี่เนอะเยี่ยงซุปนี่เนอะtrong ô la trong vui vui